Hey, welcome back to the YouTube channel. I'm Cameras. Tibatsane pa update pepano kwambiri kuti nthawi yonse masana usiku kwambiri mama anthu blackout. Kunali blackout magesi kunalibe and so zinali zovuta kuti tilumikizane komanso kuti tipereke ma update. Komano the good thing is tinali tikupanga follow up ma details komanso information komanso tunachi chonse chimene chikuchitika and that's why mamawa tinangopereka uthenga uja ongolemba komanso afterwards nizapereka uthenga mananso ongolemba ongokudziwitsani kuti yayi tilipo ndithu osadandaula nkhani ili pano mango 10 tudumphe okay tingoyambira panena kuti pakali pano ndithu zatsimikizika kuti asilikali okwana atatu aku America ndithu amwalira kapena kuti aphedwa ndi ma strike ochokera ku Iran komanso 5 avulala komano chiwerengero chonse ndithu cha anthu chikumveka kuti ndithu chikuthamangira kukambira dzondi lero kuthamangira 200 anthu ndithu malingana ndi mabomba amene Iran yakhala ikuvunga. It's reporting that 200 American soldiers have been killed or wounded because of this Donald Trump operation. If the figure is anywhere near that, that's the worst since the Beirut barracks bombing in October of 1983. And so anyway, paliso malipotiso apampanonso amene ndithu akunena kuti even chi Abraham Lincoln ndithu achiponyera ndithu ma missiles mabomba okwana 4 ena malipoti na kuti mabomba okwana 3. So tiona kuti kwa mbali ya America sinatsimikize koma mbali ya Iran yatsimikizika kuti yayi ife ndithu tapanga launch ma ballistic missiles okwana 4 amene ndithu akafika ndithu kuchi Abraham Lincoln. So anyway, pambuyo pakuti izo stories zikuchitika choyambirira tifuna tiyang'ane kaya kuti makamaka chachitika nchani chifukwa malinga ndi mmene zili mutingo nkhani zitingo zikuangula kuti makamaka tichoke kumene ndithu kumene sitinamve ndi tiziyendera limodzi, right? So komano zonse makamaka zikuchitika chifukwa chani after nthawi yaitali Iran kukana kunena kudzulo limene kukana kunena zoti supreme leader Ayatollah Ali Khamenei amene ndithu kuti ali moyo komanso ali safe kenako afterwards after ma hours angapo after mira tsiku lathunthu pamene Iran imavomereza ndithu pa state TV kuti yayi ndithu Ayatollah Ali Khamenei ndithu watisiya koma ene nkumadaba kuti why amakana. Okay, munthu wina aliso wankulu for example ngati wa mudziko ka president kanani uthenga usanafike kwa anthu pamene la pakhale ka izi zinsisi zona kuti pakhale ndithu transition of power kuna kuti mphamvu apatsanaka mphamvu aone kuti kodi apa apatsa pano tipa ngebwanji nanga ndalama azilongosola zinthu chifukwa pa nthawi imene kungolengeza kuti wewe kena kwa anthu angozindikira nkhanicha pamachitika chaos kapena kuti pamachitika nthu chipwirikite. You understand what I mean? Okay, example tingo pita dziko la Malawi. Dziko la Malawi pa nthawi imene tinangomva zonse kuti late Professor Bingwa Mutharika wa tisiya. So uthenga uja boma limakhangalira mabisa choncho ndithu kai cholinga amafuna pakhale transition of power bwino kuti tipange banje apapa uyu ndoti kana kwazitengeza bwino so ngangofika hey makuti no pamalawa chipwirikiti and nkhani jenezafika afterwards ku dziko la Malawi and nkupeza kuona kuti panali zipwirikiti zone kuti Peter Mutharika amafuna kutenga boma kuti basi kufunika tingotenga boma kena kwena kuti ngasi Joyce Banda anabisa chipani chake panali ndithu kampungwe ndithu chifukwa kuti nkhanija yangobwera modzidzimutsa pamene ndithu boma lisanakonzekera. So pamafunika ndithu boma likonzekere kuti okay zachitika nde what's the way forward. So actually ngati ku Iran pamamveka zonse kuti sanafe alisefu nthawi imene chayo kunena kuti kumbuyoko ndithu zinthu zinali zikuchitika. So after pamene anaphika anawakira zinthuzo mpamene pano amalengeza kuti Ayatollah supreme leader amene ndithu wa tisiya kamoti wapangidwa assassinated waphedwa ndithu ndi ma Americans komanso ma Israelis pamene. So anyway, so chimene chachitika apa chino kuti we need to understand one thing. Ma Americans atapita ku Libya, atapita ku Iraq, atapita ku Syria, atapita kulikonse kumene atapitako ndikusokoneza boma, especially ngati kupanga top of the regime ngati
kulisokoneza boma kuti basi boma lichite papa chimene what followed was chaos. Chimene chinatsatira chake after chinali chipwirikiti chisawawa, you understand. Kenako basi kumango anthu kumangophana kumangobombana kumangopangana izindizi and kupeza kuti dziko lija alisokoneza. Pakali pano tikunena pano pakana ku Libya sikudziwika zoti chikuchitika nchani. Awa mbali I mean maboma mpakana awiri. Ku Syria awa Israel kungopita kungopolisa. I mean kumango like sizidziwika bwino kuti chachitika nchani. So the kusiyana kwa maiko amene America inakapanga zimene zizi ndi Iran zasiyana kwanza kuti Iran yapeza kuona kuti after iwaja amuchotsa amene ali ndi mphamvu zambiri kuposa president wa dzikolo, after kuti yeye amupha Trump anazalengeza ndithu kwa amema ma Iranians anthu Iran kuti akuluakulu basi boma tengani limene lolo ndithu inuyo basi pamene papa ndikuti ifeyo paja mafuna help ndimene ndithu tengani boma. Yes, kwawaza kuti awukire boma kumano zachitika zosemphana ndi zimene Trump amayembekezera. Yes, chifukwa chino kuti anthu aja pamodzi ndithu akhala pamodzi kenako ngakhale kuti pali ena ndithu amene akhala ngati akusiyana na kukhala ngati kumanda ochepa polekeza ndi ambiri ena kukhala ngati kusangalala kuti makuti madziwa sizimalephera. Yes, so komabe ena awo ndithu akhala pamodzi and aonesesa kuti apapa tisankhe ndithunso atsogoleri amene angati tsogolere mukanthawi akaka. So meaning kwena kuti kuphedwa kwa supreme leader Ayatollah Ali Khamenei sikunapange disrupt, sikunasokoneze system ine iliyonse ya ku Iran. Chifukwa tikunena pano tikunena kuti tukapa zokhuza ndi mabomba amene akugwa ku Israel. Pakanali pano Iran yatulutsa mabomba ona kuti even kumabanka kumene anthu akumabisala ku Israel, even kumabanka kweneko bomba likumapasula kumeneko ndithu anthu ndikumwalira. Yes, it's not, I mean it's all over the news. An Iranian missile has struck what is houses and a school and a synagogue and a bomb shelter. Now the bomb shelter was full of people from this area of. Yeah, so sometimes zikumachitika even sometimes live akamaulutsa paja zikumachitika kuti akuluakulu mabomba ndi akumagwa to the point kuti even American journalist akumanena kusokona kuti komano tivomereze kuti mmene akubwera mabomba even ma defense system athu ametele nawo sangakwanise kuwakha mabomba onsewo. Tifanira kuti amene pali makachoteza ambiri amene akuchitika mabomba nthu akumahita ndithu target ndithu ku Israel. But the reality is when they are firing that many missiles at one time, and again, this is the largest missile barrage we've seen toward the center of Israel since the U.S. and Israeli strikes against Iran occurred early this morning, it can be very challenging to shoot them down. And again, we're going to check with first responders right now to get an understanding of what was hit, if anything, during that last barrage, and we'll try to bring you that information as soon as we get it. You can see here the site of a direct impact in Tel Aviv. First responders are currently digging through the debris of the building behind me. They just pulled 2 civilians out. There were a number of injuries at this location, but the ongoing ballistic missile fire is making it incredibly difficult for these first responders to look for survivors, because every time the siren goes off, they have to rush into a nearby shelter and get underground. So, I mean, yes, like, tinangokanga tikudumpa timafuna tiphere mphongo pankhani kuzinza kuti like chilichonse chili mchimake. So the chimene tingadziwe pano, I mean the question for somebody ngamafusa tantokusana kuti kodi attack imeneyi kapena kuti kupha supreme leader kumene kuko makamaka ku dziko la Iran amafuna chani makamaka ma Americans komanso ma Israelis. The goal anthu ali magoal siyana. Israel ili ndi cholinga china komanso America so ilinso ndi cholinga china ngakhale kuti iwo akhala pamodzi. So Israel ikufuna kusintha boma la Iran, kulisintha completely, like kusakhale koso nthubo zikhanga limezi nthuti ku Syria kuti
akumatha kupita kwa polisi ako chanchani kumabwerako ndikuma ndi afana ntuboma nthu lisinthika kumene kuchako lichoke ndithuboma basi kenako ayike zimene akufuna kuyikazo pamene Trump kwenikweni imene si mission yake yeni yayi Trump akamayankhula zokhuza ndi kusintha boma akungokhala ngozoti akutsatira zimene Benjamin Netanyahu zimene akumuuza koma Trump chimene akufuna kwambiri nchona kuti Iran isalende ngane khuza ndi za nuclear ambitions iyo ingosalenda basi ndipo asalende akasalenda ndikuti kwa Trump zikhazo nzoti ndi pamene mumuona akubwera akulengeza kuti ifeyo panopa taigonjetsa Iran tapanga ABCD pano ndi kwa Trump zikhazo kuti zatheka koma no kwa Netanyahu zikhazo kuti sizinatheke so pakali pano ndiona kuti ku Middle East kuli chaos tikamati chaos ndikuti kuli chipwirikiti chonena kuti mabomba akungogwa pena palipose pakali pano two ma flights ose they've been cancelled our counselor ndege zose akansula anthu ndithu ndege ina mjoka ku India yakhota ndithu yabwerera so panopa like palibenso kuti makuti Iran yapanga bomb ndithu maiko osiyanasiyana komano especially kuma US bases ma base ako America ndithu koma kupatula ku dziko la Dubai ku Dubai apeza kuti aphwasula makamaka even airport komanso aphwasulaso even Burj Khalifa komanso aphwasulaso Burj Arab komanso palm oil pali chiloji like 5-star hotel chimene ndithu kumene ndithu apolisi komano anthu kumadaba kuti ena pakana like I was one of people ndimanena kuti so Iran these countries ananena kuti sakufuna USA kuti igwise ntchito malo awo and why are you bombing them Iran why are you bombing them kenako afterwards napanga discover kwana kuti kumene kuku ndithu kumene Iran ngati ya bomba even ku 5-star hotel Burj Khalifa wa ndithu anali ma headquarters anali ma headquarters ndithu ama Israeli komanso ma Americans kuna amapangira ma meeting yawo ofuna kupolisa Iran so ma Americans ndi ma Israel amakhala minimum ma hotel mu 5-star hotel minimum koma Burj Khalifa muja ndi kumapangira so pano ma meeting yawo kuti apa bati Iran itipange banje that's why Iran inakapolisa ako kumene kuchako yes umboni ulipo even achina Mossad ndithu anapanga post ku Twitter kwawo ndikulemba mu Chihebrew kunena kuti akuluakulu CIA headquarters anayitchula kuti CIA headquarters ya polisidwa so Iran inapanga zimenezo pazifukwa zimenezozo zimbini ntakamba apa nazo pakati pano ndithu still nayonso ndithu Israel ndithu yanyamukaso ndithu hours apitawa nayonso ndithu iliso ku dziko la Iran ili kupanchombo pa Tehran nayonso kumene ndithu ikumapolitsa so anyway uku ndithu anthu amwalira ma seniors ku dziko la Iran ma seniors mene ndithu amwalira anthu ambasa enaso amwaliraso pamene ukuso chimodzimodzinso anthuso ndithu akumwalira so anyway paja ma Americans amakhala ngati kuti angofa alatokha komano nkhani ndi mpaka na ndimaona mtulankhani wa TV presenter wa Fox amachita kanika kuyankhula chifukwa zoti anthu asilikali atatu ako America amwalira ametopanga anthu atatu amwalira like kutumira like nzachilendo kwambiri kuti like asilikali ako America they are untouchable sunga gonda asilikali ako America so Iran yenakale kuna kuti ifeyo akuluakulu tikupasani lesson yonna kuti inuyo sumzaiwalaso so that's why akupanga zimene akupangazo pali 40 days morning pali masiku kana 40 amene ndithu dziko la Iran likhale likulira maliro Ayatollah Ali Khamenei supreme leader kumeneku amene waphedwayo and ndi anthu ena onse komabe Trump kumbali naye ndithu wanena ndithu wayuza Iran kuti musayesere inu ndithu musayesere kubwezera ati musayesere kubwezera ifamu kabwezera lero ino muona mbwadza muona mazangazime pamene Iran na Yesu yalumbiraso kuna kuti no actually whatever the case is muli mosemezenga khalimo ife ndithu tithalano ndipo mudzi waso kuti akuluakulu ino ndithu mwashosha yola kuya so akuluakulu kumbali zonse
ku Tehran kukuphulisira komanso ku Israel kukuphulisiraso even leroli even so ma bases ama Americans amene kuli amene ali maiko sinisana Bahrain, Kuwait chane even leroli ndithu still mabombabe ndithu amagwiraso minimum. So guys, zinazo ndithu tizikuuza niso mmene zikukhalira. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.